diulat tamagas manogoton. Raja nami, raja ni hula-hula nami. Isorodo kami. Marga siregar mendapat kamu tulang nami. Di nama muhai ulat tadi bagas manogoton. Di son hubatu pahami do. Songon sopan ni hum nami. Imaju namar saudarai. Anggiat itu di nama muhai ulat kesedarion. Maka rolas ni roame pamujio di Tuharta. Raja nami, raja belon. Mono tupe, sonon na betar pasahata mi song sopan ni hum nami. Di bagasa man kata song sopan ni hum nami tamu raja ni hula nami raja isilaban. Asa dono na matutu sonot na matoi. Asa sititi men nasi kopa golang-golang pangarahuna. Mono tup song na pe raja nami na betar pasahata mi. Tu ada batama lawan gohi pasu-pasuna. Matutu. Raja Indonga Sauta. Dari majalah oras. Ya, ini dia mengburu nami. Dan mengaduskan nami bekauma. Tupirin, saat pasahatan nak. Mamang guru nata pasatani era muda dari mamang guru. Gak ada matulang. Jadi omma karkota tuhita serraja ni daulata. Omma osang dia mu. Omma karkota raja di nama sultan nani. Soy madihamu dengan sautan nami. Raja di nama sultan nami. Peran atau Dengan sautan. Oh, itu dong. Perboru. Perboru. Sama narkota di tanah Dato, nono sa paranak, molo sa perboru. Dengan sahutan niya kami perboru. Anong wiso? Mali na kri. Dito ko ba ito? Ay doon nga sahutan. Tuhata. Songonido di hula-hula nami rajay sinaban. Hula-hula ni rajay. Ison rodo kami pamurong marga siregar. Mantakot ta kamu ibaga sa manogoton. Ima inalao. Manugo na nain paruman nami tujulo nami. Alanido raja nami. Dison watu pahami do. Songod debatiar persatabian nami. Adorak sa hutugo kami. Nanay paruman nami tujulo nami. Alani dison pasatami do. Ima somos sopan ni hum nami di atas ni pinggap paso. Kok do isina raja nami. Kalau tu pesono na boitar pasatami. Debatiar pasatabian nami to amu raja ni hula-hula nami raja silaban. Asa dono nami matutuso na batoi. Asa sititimen na si kopago lang-golang pangarahuna. Molo tu pesono pe raja nami. Debatiar pasatabian nami to amu hula-hula nami raja silaban. Tu ada batama namang gohi pasu-pasuna. Matutu. Pasatay matu raja. Ini nang dihali mereka sudah. Dunga bongok biar murang itu mari bagas nami. Ima. Dokon dia kadus niruhan yang kageleng ka. Do akka ita yang suara. Titik dosa. Titik yon. Tabuhay maulaton di bagasan lasiro. Dada tabuhay maulanon di bagasan pakirimon na mangun. Jangan nung mari pasat tamu. Dia dapat nami. Songon hingga pasok manang debatia. Naraw manugu, boru nami, tuwalo pa muna. Boru nami, nagabi, naing parumen muna. Amang raja, amang boru. Dito lang. Di pasar tamu di songon. Dada manang pangidoan. Ima, parbuy, 1,000. Pangidoan, tamot, tuangan, tanamat, 2 di bata. Panggiak na dito. Mahite ulan terseluruh. Torok maribur ma kelas niro hadihita. Asa sok padut nito itu menurut nami itu mapok kibol-bol pas salongan. Firma to di muna raja demang burna mat paunon luju-luju mana dia muka muan. Betul. Langsung batu kamu di zon ima napuran serata bulung napurat dia. Sok sadata dado tangiang mau dihita saluruna. Asa tangiang nami tung ratama akka bulung si salongan muna. Ratapan dia pamuna. Laho mangulahon do di nawang mulai udah to satu na mengunjungi
asa na pura taro-taro maraging marsaranggoman. Tumpe badat na silingon na padadaw. Ino ni anak tado burta na masuk bebito ditama marsingonggoman. Madudu. Jadi pasatami mon hingga pasatabi magarte. Tulungan sahutani par buru. Masahutan ni Parburu. Pasan na bang? Ano saan ito? Ako tuong malaking jabar ba? Tu boru berenami. Boru berenami tahu mah? Apa nalik jaga ni? Baru dihami mak. Jadi mulai dia mah raja emang guru nungaris pihami di lasirohan nang pinasa muna tuhami. Mari tio dono nami mak son hatani ne tu tui. Tina bahau situlan riang-riang di tabu-tabu. Asi matutu ruhan ituan saluhut nama hita di basu-basu. Madudu. Tahu. Tunggu mo ma. Dari yang Diri mah doa yang ni. Tugot tinggi, tugot tinggi. Harus matuto. Tahu mo na siya. Ano ba sa tingin? Madam. Ano ba? Mama naman Okay, ma. Kala jumolo di situ tayang asa pasoting ma penelitian no. Gabit lang. Jauh dari bata namin na magpapaksa sa bidang. Kung namin, kung natin jodoh kamu, ada asin. Meron kang pangilirin mo di amin sa loob na. Dan takas po ito po amin yung kung bisaw niya mundur na, bisaw niya mundur na amin. Di man na daw, mundur ng anak ni Uriamin, guru ni Uriamin. Di man din naman jaro pasok-pasok at masalikyon na sila. Ngiring dala kasi tungkong kami may nakasiwa sa bakas turun tunay Tuhan usilon namin na adat pagparato adat kapatang namin na sumarap ko ham pamatong na dumdong di pumatong namin isang pangalusan namin asa anong trabaho kapaso na lang sa pasatong mundo namin tunay Tuhan lalo matang yang namin marhiti anak Diyos kanyang kami po amin. Amen. Oras.
kan. Udahlah, nanti lagi. Udah, nanti lagi.